Akójúmọ́ ọmọ níbikíbi tí ẹ ti ń wò wá. Èmi ọmọ yín náà ni orúkọ mi ò yí padà, Ifádọ́là Ọlámilékan Ajagungbadé. Èmi náà ni èmi ọmọ yín ni. Kí ni mo mú wá fún yín lénìí? Mo fẹ́ fún yín ní rírí ṣe kíákíá kan. Yálà ó jẹ gbèsè ni, ó fẹ́ sáré sanwó kan kíákíá, ó dẹ̀ ń fẹ́ kí owó yẹn sáré bọ́nú àrà yọ. Lọ wá ìgbín méjì, omi àgbọn tó nómi inú méjì, fọ́ omi òjò síbì kan. Lọ ewé awọ yọyọ, kó lọ pẹ̀lú ìyèrè kó kúnná, fà sínú ìṣasùn. Kó wá fi omi àgbọn yẹn ó bá ti fọ́ ìgbín yẹn, ó máa fọ́ kúrò, máa fọ́ kó sínú ìṣasùn yẹn, domi àgbọn yẹn sí, ṣe lépo níyọ̀, kó sọ sórí òṣùká kan. Tó bá tutù díẹ̀, yá sí lẹ́ẹ̀mẹ́ta. Ṣàdúrà sí pé gbólóhùn yìí pé tí ìgbín bá tẹnu bọlẹ̀, á rí falẹ̀ jẹ́. Ibi tí mo ṣe sí, ibi tí mi ò ṣe sí, mo fẹ́ jìfà ń bẹ̀. Nítorí pé ọ̀nà àrà ń fẹ́ bá gbowó tèmi, torí ọ̀nà àrà báyìí lómi ń bá wọnú àgbọn. Olówó ọlọ́lá awọ́ yọyọ lọ́wọ́ wọn wá kọ́ wá fowó wọn ṣàánú mi. Tó bá ti wí gbólóhùn ẹnu yìí sí tán, jẹ ìgbín méjèèjì, kò láṣàsùn náà kò dán. Má fọ ìṣàsùn náà di ọjọ́ kẹta. Àṣírí owó tó o bá fẹ́ lò láàrin yẹn á sáré bò, wà sáré rí ṣe, owó yẹn á sáré wọlé. Ẹ ṣe fún wọn tí o bá wá gbàgbọ́ yìí, àbó fẹ́ o mọ bó ṣe máa ṣe tó dẹ̀ fẹ́ ṣe, o lè pè sórí nọ́mbà tó rìn lójú amóhùnmáwòrán yìí 081 30 610 395. O dẹ̀ lè tàtẹ̀ránṣẹ́ sórí WhatsApp 081 28 02 48 44. Èmi ọmọ yín náà ni Ifádọ́là Ọlámilékan Ajagungbadé. Pè mí, èmi náà ni màá gbé. Ẹ ṣé, mo dúpẹ́.